Herra Rokk hitti fílustrákin í strætóskilum daginn. Herra Rokk er alltaf í góðu stuði, en fílustrákurinn ber sko nafnerentu og er alltaf í fílu. Þegar fílustrákurinn sá hvað Herra Rokk var í góðu stuði, fór hann strax að kvart og fena. Ég vildi ég væri skollóttur, þá gæti ég nota hárkollur. Þá þyrfti ég aldrei að klippa mig og ekki að þvo mér hári. Þetta leist nú Herra Rokk ekkert á og hann söng. Heyrðu góðu minn, mikið bulla þú í dag. Nei, nei. Maður ekki bjóður upp á ís. Nei, takka þeir fyrir. Eða vittu kannski ég þá það fann mót til frís. Hér er komin góði gestur. Og hvað með það? Já, hann er hérna hjá með sestur. Ég er alveg sama. Og nú ætla hann að taka gítarsóló. Woohoo! En fílustrákurinn fór aftur að kvart og kveina. Ég vildi ég hefði engar tennur. Össs. Það ég gerfi tennur. Hvað er að hefða þetta? Það þyrfti aldrei að tannbusta mig. Nei, hættu nú alveg. Það fengi heldur ekki tannpínu. Nei, heyrðu væni minn. Ha, ég. Mikið ertu erfiður. Það getur ekki verið. Má ekki bjóði bita fisk. Nei, ég held ekki. Eða viltu kannski frekar hafa tóman disk. Hér er komin annað gestur. Ég er alveg sama. Og þessi er sko lang bestur. Það getur ekki verið. Og nú ætla hann að taka smá trommur sóló. Jæja, hvað segirðu þá? Æi, mér finnst þetta alveg hundleiðilegt. Jæja, þú það, ég verð þá bara áfram í stuði og þú áfram í fílu. Og verður svo sæll og blessaður.